Eshakotsongeza Bob Denari ya njie Komori, yaje ya uwe Ali Swalih, yaje ya uwe Ahmed Abdallah, yaje ya Renge Johari ya Mbehe Burubwa, wakama opposant hondani wasaidie ya Venezuela ya Renga Maduro dokana wakama opposant wa Maduro hondani wasaidie fikra Marekani ya shinda ya zingara Maduro. Fikra yo ngemjumkinisha mwirenge mwibehe Komori. Eshakotsongeza Bob Denari ya njie Komori, yaje ya uwe Ali Swalih, yaje ya uwe Ahmed Abdallah, yaje ya Renge Johari ya Mbehe Burubwa, wakama opposant hondani wasaidie fikra ila shindi wanaji abahainu kama dhamana mrongozo gasina ma opposant wa Komori raha kwa jadi sofikire na mnayo ukana wa kolabore na daula yodoba nanzo nifanye tarkiz madha nahnu failo ketubi diribu majal fikira hamadiso yo fikira asasia wa Komori ha fikira asasia madhamana wa Komori nari rensi la fikira kana mkomori nguro hufa yesa zila wahale na rensizo rifikiri bijiddia yo fikira asasia tizirejeza banu akthar mimra wana matukufu lazimuri fikiri ye roli ijuelwao ne daula ya Imarati harimwensi ya hatu Komori fikira muhim amzambu hamwemweu lazimu bakwanswan fikiri ukana ye roli juelwao ne daula ya Imarat ikawa nyanyasi maashiqau na wori saidia kesubidiri renge bihusni niya ganzere ngwa bisu niya ridwe fikirize jawani buzonsi pia ezajiri Venezuela waka wandu hondani wasaidia zenogozi jiri izjomkinishi hazijiri Komori ngabo wandu hondani ngabo daula hondani ikawa ijomkinishi haisaidie fikira hamadazila yo fikira muhimu sisi daula ya Komor rirenge aeropori rinika akili zaki ma étranger rirenge poro ya hatu ngenikiwao ma étranger rirenge ze agency ze hoteli zinikiwa ma étranger na mangalie madai khutura ne danger ilo harimwe fikira hiyo wana matukufu aeropori joko njia wewe Mkomori kunoshinda kontrole ya njia ni ya roha manahu inika wanu ma étranger monsi telefoni neze telefoni huinika agence ya étranger wajuko parana na juko sisa noheza kuna ushinda ujue zelo hoteli zandiso wao haiho zinikiwa ma étranger abwe mdu jendala lehula kuna ushinda ujue la mdu hindini ye poro ya hatu inikiwa ma étranger abwe zongo joko tilwa hula ne bahindu joko tilwa hula kuna ushinda uzijue amangalia we khutura rloni wa Komori namkensi mfikiri mbabi umadhamana wa Komori nafikiri sisi ngasina daula ya kobidia basainu sisi mashabab likensiri fikirlie daula ya hatu shariti ni kewandu wande waiti harima janza la ifrit ye daula hatu itingo yatihu fil ard singo jilatisa ila hadhihi lahdha wa Komori namkensi mfawarihana experience sisi kwa Komori hama fikra mandazila sisi ngaresheli yao Rais Muhammad Jawhar rahimahullah wakati kao hajaharengwa bihaburubwa wa ila akhiri idhan amangalie tarikhi wiyonge singo rudie jirejeza fi baadhi al-ahyan au zila mashhad za kitarikhi kaunga singo jirejeza mahalani na mahalani wasaya walakin sima al-asasiya fikra al-asasiya dokana ngabo tashabuh nize afkari tashabuh nize ahdath izo risala bitaqdiri izo message muhim masiyasiyuna wa Komori wa dunia wandu washinde wadokansi wazifasiri wazelewa wandu warengeze ibra wandu wakensi wajangalie wasome wafanye qiraa ila siasa yao bihaithu wandu watawe
harma mashakili kao ajufanana ezijirio yo fikra asasiya. طيب sonsi pia riono ezajiri Venezuela ekardo anza rejimba bititi dingoni rejuse suala za barindi Marekani yafanyao enamna ile ala mustawa wa Venezuela wa aidan ala mustawa wa dunia. Kanga mshele yao Marekani, kanga mshele yao Panama haparohenda hafanya amali ya askaria harenge rais wa dawla wa Panama. Kanga mshele yao aidan 2003 aidan hende Iraq hende harenge rais wa dawla baada ya msabonsi wa Mungu bitabiat alhal. Lelo wajende warenge rais Venezuela Maduro wambeha Marekani ngodo ya hukumlo hatuhuma ikaonge njiao harima ejanibu ya kisharia shahusuze madrogu no ufanya tahrib na hizo zonsipi halandaru ikanga mshele yao aidan bisela Senegali waparorenga rais wa dawla mwafrika bao wamrenge namna ila wambeha harima mahkama iparao di mahkama ya lahai ikanga mshele yao. Idhan fikra hamadain ukana warengwa rais wa dawla yabaliwa yende harimantia satena au yabaliwa yende ya hukumlwa yo fikra kaungi harimwe siasa neze relation internationale